Sun nungpha. Khatvei thak sun nungpha. Nuam mahmah e. Nop tuak mahmah e, chi zaw ni maw. A masa in a, heutute, The Dawn School a semtute, a heutute leh studentte tuni a Thaikawi Leelpi, Khateng Tanchinbu, monthly magazine, Vaisaite toh kithuah khawmna di hun na hon pia ua, a masapen in a na tung uah, na vek ua tungah kipahthu kon gen ahi. I gen nop tuni a, i gen nop pi pen tuh, sapau in gen leh campaign hong bawl dek ka hi ua. Huai campaign bawl ding tuh galdou di hilou maw. Mi toh kisual di hilou. Lehkha gelh di chih campaign kha hong bawl nuam ka hi ua. Ei pau mahmah a laigelh poimoh ahi, tam sem poimoh ahi chih thu hi hong gen ut ka hi uh chih kha ka hon gen ut ahi. Kei min hon thei nailou na om ding ua, Valte Ginkhenpau ahi a, Valte pen ka beh min ahi. Thaikawi Leelpi magazine leh bangzah hiam kon pua ua, del lam chia i deih dandan a lak theih ding in a, kidaih ding in a ka hon pua ua. Huai hi a thawn a lak ding ahi, a man omlou ding chih kon gen masa a. Tuni a a hong pai khawmte a tamzaw student hi a, chi phet leng heutute leh kou chihlouh teng kha student hi a, naupang sin lai hi a, na mel uh a hoih thei a, na hat mel thei ua, na pil mel thei ua, tuni in a na lak ua hun zat di ka kilawm mahmah ua hi. Ka hon paipihte na thei kei kha ding ua, heutupa Thanglianmang hong ding leh dia. Amah tangval lai. Thanglianmang ahi a. Grace Bible College ah BTh a zoh nung in a, tu in a Master of Divinity, M.Div. Khovel pilna siamna gen hileh chu master's degree zil. Maw, Bible lam ah leh master's degree tua sin lellel ahi a. Huan a ka hon tonpih ka editorial board te lak a khat mah Joel T Hanghal hiai ah i cameraman ahi a, amah hi ei mite lak a i la siam neih Joel T Hanghal ahi. Hun bang kidaih leh la sasak leh tuh nuam lou di ahi a. Heutute'n hun hon piak nawn a, hun bang non muhsak uleh leh, la lam bang leh literature hi veve chia kha sak thei a. Bible chang gen di hiam dot nop om leh leh Bible siam bang leh nei ka hi uh chih kon gen ua, huai introduction saulou kon bawl ahi a. Nou lah tamlou mahmah nei chuan introduction bawl mawk leh i hun hong bei di maw. Huaiziak in a i gen nopte, i campaign nop thil ah lut lei chi ahi. Christian vek i hih ka gingta a, hi khalou zenzen i om leh leng ngaihsiam ding in a, Bible chang khat i pansan masa ding a. Hosea bung 4 tang 6-na na et uleh, Hosea bung 4 tang 6-na ah, ka mite theihna taksap ziak in a, a mangthang uh chi maw leh. Hiai hun tak a a gen Israelte tung a a gen lai a, a gen nop a om ngei ding a. Hileleh hiai Bible chang ei lak a tuni in a ka la ut a. Bangziak hiam chih leh, i pau, i laite, i kepbit a, i puah a, i zun a, i zat kei leh, kitheilou hiaihiai di, mang hiaihiai di, a tawp chiang a i nampi mangthang thei di maw. Huai hi, huaiziak a kha, hiai Hosea bung 4 tang 6 hon tel ka hi. Theihna i taksap leh, theihna kichup tak i neih kei leh, den chiang a, i pau a bang a leh chi. Tun kholai a va pai phei, ahihkeileh hiai gamlak a pai phei, singkung khat mu, a min hon gen aw ei pau in chi leh theilou ngal maw. Ahihkeileh, sapau in gensak leh, thei di ve maw. Hilou maw? Hileleng sapau pen, ei pau hita lou, ei pau a i gensak dia theilou. Hiaite kung chu mu ngei mai nge, chih dan deuh maw. Ki om thoh mai di hilou maw. Huaiziak a, ei paute mang hiaihiai tampi om ziak in, Thaikawi Leelpi in poi kisa mahmah in a, magazine khat teng in a hon kibawl a. Huai hi tamtakte'n i la a, a tamzaw thamte'n i la kei a, hiai bang leng hi, la thei hileh i pau kepbitna khat, i laigelh dan kepbitna khat hi a, kingai ahihman in a, a met a met lou thu hilou chin a, nasatakin pan a kila tou a, a kisuah gige ahi chih hi ka hon gen ahi. Mihing i chihte kha, i kithuahpih tamtam kingai. A dik hia? I muh munmun, i zak munmun, kigingta maw le. I zak munte'n hon zou maw le. Hilou maw? Kuate a leh sap la khong a guk a sa a, puan nawt kawm kha numeite taw khong sawi lailai. Ahihkeileh kuangsil kawm khong a, la khong faifu khauhauh. Bang la khong na sa deuh ua, numeite? Sap la khong hi mawk, pasalte la. Nauhoih la maw. I nauhoih late bang bei gai ta maw, kithei nawnlou gai ta hi. Huaiziakin tuni'n a, i muh munmun, i zak munmun, i theih mun, i chi hiam a, i theih pen a hong pang mawk ei ve. Maw le, huaiziakin a tuni'n a, i pau, i laite, mi'n a thei uhen, sim uhen, i chih leh, i gelh tam ding, i pau tam ding, i sak tam ding ve. Literature i chih chiang a huam, a huap a lian mahmah mai a. Lasak leng a huam a, thugen leng a huam a. Maw, laigelh leh a huam a. Thil tampi, thil teng chi phial leh huam ei ve literature in kha. Lian lou mahmah. Hileh tuni'n a magazine bawltu khat ka hihna uah, kou hi laigelh lam kawk deuh a kha hong chialpi nuam ka hi. Laigelh kichi hi poi a poimoh ahi. Mi'n a i pau, i laigelh dan thei uhe i chih leh, mi sim nop di i gelh a, a gelhtu i tam a i tam ngai ei ve maw. Hilou maw? Huaiziak a, sapte bangin kha, laigelh tam un chin, William Shakespeare bangin a, Romeo and Juliet chih khong, maw. Ana gelhte bang, nalh lou mahmah i chi a tuni tan a. 18 chih lak vel, 18th century, 17, 19 kipat ma khong a, thute tu khong, kisim thak lai ei ve maw le. Hilou maw? Huaiziak a kha, laigelh kichi kha poimoh lou mahmah hi chih hi ka gen ut a, tuin a, laigelh a poimohna hi, tomchik i gen a, i gen beh zek lai ding a. Khangthu khong a en lechin kumpite'n kha, scribe kichi laigelhtu ana nei uh ei ve. Bible a en lechin te, Kumpite laibute chih bang om maw le. Chronicles chih laibu bang lam ei ve. Huaite bang a en lechin, huai kumpipa in a, hichi'n a gelhsak ahi chih khong kimu di ei ve maw. Babulon kumpi in a, Daniel te lawmta bang, Shadrach, Meshach leh Abednego chihte bang sam in a, mipilte a gam a kaikhawm in nam tuamtuam a pat a. Huaite kha thudot a nei, laigelh khetu a nei ei ve. Hiaite bang ziak, huchibang a ana hih ziak a tuni a Babylon tanchin khong kithei lai maw le. Tuni a Babylon i chih om nawnlou pi a maw le. Hileleng a tangthu kisim lai mawk ei ve. Nebuchadnezzar chih bang Bible a ana kigelh kha in chin kithei den maw le. Hilou maw? Huaiziak a kha laigelh a ana koihte uh hoih a hoih. Huan a, sahkhua en leuchin, khovel a sahkhua religions, great religions of the world. Khovel a religion a lian penpente bang en leuchin. Etsakna ding in a, a lian pente lak a khat Hinduism bang maw. Hindu te'n leh a gelh thoh a kem uh ei ve. Hiai chet va chi diam kei leh leh Vedas kichite, ahihkeileh Gita chih bang a holy book uh chi khat hi mai ei ve maw. Ahihkeileh tulai a, a khanghat mahmahte lak a khat Muslim sahkhua bang en leuchin, Musalman sahkhua. Islam i chih kha, a mite Muslim i chih kha. Khovel a khang a khanghat mai uh ei ve ua. Huaite'n kha sahkhua laibu nei uh, pasalte sahkhua laibu bang a leh. Numeite la? Quran, Quran khong i chi a, ken chiang a, Quran bang i chi a. Hiai sahkhua laibu ana nei un chin. A sahkhua laibute uh pansan a kisinsak tou. Christian en nawn ta leh, Pathian in kha hatkhum a ana gelh khesak ngiat ngiat maw. Tuni a Genesis laibu bang ana gelhsak lou hileh, kuateng a leh mihingte khovel a i hong omdan a thei di maw. Tua science khong school khong kisinsak chia, Darwin theory bang kisin in, mihingte zawng a hong kipan chi. Na pu zawng ei ve kichi leh la ut omlou di maw. Ha? Zawng khoikhoi leu chin leh nang sih nung chiang a dam lai in ana om leh leh mihing suak ngeilou di hi napi. Mihing a kipan khong chi maimai. Egypt ten a tanchin uh ana gelh khe sak uh. Maw, Pharaoh kichi uh eive huaite kha. Pyramid i chihte na thei uh maw, pyramid kha. Pyramid te kha Pharaoh te han eive. Tombs of the Pharaohs. Pharaoh i chih chu bang? Pharaoh i chih chiang a, Aigupta i chih ei pau a, a Greek lam neh deuh a i hi a, Greek a Aiguptos ahi a. Egypt chia sapten a chi uh, huai Egypt gam a, a kumpite uh min, title, eive. Pharaoh i chih kha. Pharaoh Thutmose chihte khong a tuamtuam om uh maw. Thutmose the first, the third chih khong leng om uh eive. Huchibang mah in a, Rome lalgam a om chiang in a, Rome lalgam lak a leng om nawn ve leh maw. Caesar, ei pau a, Kaisar, kumpi Kaisar, chia Bible a i sim maw. Caesar i chih leh, a title uh eive. Caesar Augustus chih bang om maw. Huchidan deuh min tuamtuam, Caligula chih khong bang leng om eive. Hiai a Pharaoh te loi in a, a sihna mun ua, laikhawk na gelhsak depdup uh, ahihkeileh bang lianpi hiam, suang lianpi khong a na gelhsak uh eive. The Moabite Stone chih khong Babylon lalgam hun lai a, ana gelh uh tung tan a lim muh dia om lai eive. Hiai Moabite Stone a kigelhte leh ta lian mai, the Ten Commandment toh bang leng kinaih mahmah chi eive ua maw. A gen chiang ua kha. Huaite tengteng i muh chiang a huai hun lai a, i pute gen tak lou tan a tuan a huai a lai a thute ana kimu eive. Huaiziak a laigelh kichi kha, koi a i gelh a, laipuan a i gelh hia, YouTube a i gelh hia, internet a i gelh hia, gelh tam dia hihdan huai kha poimoh mahmah eive. Maw, hilou maw? Huaiziakin a laigelh ana om tam ziak a Bible a leng eite, Eden huan a Adam leh Evi suan i hihdan khong kigen thei maw? Hilou maw? Huchi hilou leh Egypt te bangin bang a chi a leh, Nile luipi a kiang a, kim a kha om in chin, life begin there chi eive ua. Huai chu aktui leh ta lian om chi eive ua. Egypt ten kha aktui na thei uh maw? EGG, egg, ha? A dik hia? Aktui lianpi om in chin, huai kha hong keu in chin, huai apan life form hong kipan ahi chi eive ua. Na gingta uh hia? Na gingta uh hia? Hileh leng amau a gelh thoh ana nei uh ahi chia tuni tan kithei, kisim maw, diksa kei lele. Hilou maw? Darwin kha a theory, Darwin's theory of evolution bang ana gelh tung a, a professor pa a etsak leh professor pa'n a laigelhna kha, a khen chiang ka sim leh, a khen chiang ka nui a, a khen chiangin haihuai bang ka sa chi eive. Darwin theory a sim khak tung a maw. A professor pa kia va submit ahi chia kha, a teacher kia kha. Chi chiang a, en in khen chap a nuihza om sa lou lua. Hileh leng, khen chia lah, a hai e do chi zel maw. Darwin bang kha. Darwin kha, na kuamah gen ngeilou kon gen dia. Nidang a kha, scientist khong ahih luan ma kha, chi ni. Pathian thugen ut eive amah kha maw. Hileh leng hong kikhek in theory hon zong, hon zong chiang a kha, hiaite kha hichi vo chi, om pipi leh om eive. Hileh leng a professor in leng gingta lou eive. Ahihhang a aman hon gelh khia a bu a om, hong kipublish chia, tuni tan a science khong a kisim maw leh. Hilou maw? Eno, ei pu pa te'n a gelh thoh a, laigelh ana pi bawl lou a poi dan kon gen di. Ei mite'n kha laigelh dan, script, laigelhna di script, alphabet i chih mai kinei ana hi eive nidang a kha. Ahihleh ana kinei in chin huai hun lai a kha bang a gelh uh hiam chih leh, singhawng, singhawng na thei maw? Singkung a mi, a hong keu chia a hawng kikhok thei maw leh. A hing lai a leh kikhok thei chu. Huaite a sung lampang khong a gelh uh, ahihkeileh a singkung khong chia gelh chih khong. Huchi khong hi uh. Khemte'n lah savun a gelh uh chi eive. Hiai kha. Savun khong gelh uh. Sing a kigelh, kikoihte bel, kigelhte bel, khul thei, tot siat thei, se mai eive maw, tou lou. Amah leh muat thei chu. Savun pen tou zaw deuh hi napi, kivang se lou mahmah chi eive ua. Ui in savun khong duh hi ven maw. Ha, na thei uh hia, ui in savun a duh lam. Ai, sing, tutphah savun a kibawlte khong en leh chin, ui in a kei khong ana kei a thangsak ve leh maw leh. Ui in ana tuah mang, script uh kimu zou nawnlou chi eive. Ui tuah mang thei di script kinei maw. Khua khat in kha, I script pen kep bit ut un chin, a laisiam zaw deuhte chia khua khat apan a sam uh, chih leh a script va hilh dia va kuan in chin, a kuanna khote kha a va et chia, sa khong na man uh, suang khong a kha, a sa mat zah uh khong, a lim khong na gelh thei uh. Chih chih aman en vengveng chi, hiaite pawl hon eng bawl hon chiamnuih uh hi e. Lai theilou hi kei un teh, hiai khong gelh khe thei zaw, mipil hi un teh, chia kik vengveng. A chih chia, huai khote'n a hilhtu di pa kik ta i chiang a, a script uh thei nawnlou, theilou maw, zil kha theilou, mang. Tuni tan a, huai script pen bang hi ding hiam chih kithei zou lou. Huai nung a, Pauchin Hausukte. Nidang lai bel India Burma chi om tha lou i ven maw. Huai in kha mang hon nei, vision hon nei, na subject ua leh Pauchin Hau. Laipian Pasian chi om hia, Laipianism i chi kha. Huai bang a, mang hon nei, vision ka mu chi damlou e ve amah chu maw. Damlou vision mu in hiai laite, laimalte zang in chi. A mang lam a kha huai Pathian a chih pen in kha a laimal lite simsak chi ve. Simsak sak in chin a by heart matan simsak in a theih tak a uh chia amah leh hong khanglou chin. Huai a kha sahkhua khat hon pan in chin Laipian Pasian biakna hong kipan maw. Huai zoh a, a script te kha hon zang tou. La khong bang leh na phuak uh, ana gelh uh ei ve. Bangzah hiam ana koihte uh kha, manpha lua in chin tua kha kimu thei maw. Huaite tungtawn a kha a sim thei di kibawl in, tua kha script kha ei loi nei hi chin bawl dek leh, Pauchin Hau script chu kinei lai ve. Huai tuin a Zolls te khong hon develop tou ua maw. Huai kha tunung chiang a sim theih di bang a chi ua. Huai pen a lian zaw a i gen ahi a. Ei mite a. Huai bang leng ana gelh khe khalou hi leh mangthang di maw leh. Aw leh, hiaite bang dia hon gen gen ka hia. I buaina May kha, 2023 a kipan kha. Mi bangzah in na na gelh khe ta ua ei pau na. Numeite, pasalte, omlou maw. Huai bang kha ana gelh khia hi leh, den chiang a nang om nawnlou ding, hi leh leng, internet khong suah khia bang hita lechin. Ahihkeileh Lamka Post, Lamka Times, Express, Thaikawi Lelpi chihte suah hi lechin. Mi ana kem thinthen om di maw. Nang na dam lai a, na dam nawn kei a, kum 10 nung, 20 nung a leng. Huai a Meitei gal, 2023 a om pen kha. Kua hiam khat gelh sim kha ve, ngei veng hon chi di, hon zong di un chin, hon muhsuah chiang ua kha. Net khong, Google khong a kemte bang in, i search a kimu kik di ahih chiang a. A gelh om mah ve aw chi hon sim kik di un chin. Huai chiang a kha, a Meitei gal thei kha loute ahih chiang ua kha. A hon sim chiang ua kha. 2023 May kha in a, Meitei gal hong kipan a, huai a, Anglo Kuki Gate i chi zaw di. Huai pen a, hon hal dan ua om ziakin a va delh ua huchi ka chi. Non gelh toute kha hon visualize ta uh chu maw. Hon visualize ta un chin, a hun thei kha hetlou, piang leh piang nailou hi napi, kum 20 nung, 30 nung a hon sim chiang ua kha, visualize thei ta uh ei ve leh, uang gen leh, a sim kawmkawm ua a screen a dawk ziahziah ta ei chu maw, a lungsim screen ua chu. Huaiziak a kha, i lungsim a hong kilang zel thei, maw. Ahihkeileh khual i va zinna nuam i sak luatna bang, i lungsim a kilang zel thei, huai bang deuh a sim chiang ua kha, hong om di ei ve. Huaite tengteng kha, na laigelh tungtawn a hong om di. Nang pen, dam lai maithei, dam nawnlou maithei. Etsakna ding a, a daktak, example kon la di. Tuma zekin Thaikawi Lelpi in a, Chinzam Tawmbing Dictionary, na za kha ngei ua. Dictionary bang, ei laka Paite bik taka ding a, dictionary hoih pen a i neih, ahi ta di phot ahi. A dang leng om zeuhzeuh mahleh maw. Huai bawltu pa ka va houlimpih dek leh, houlimpih thei nawnlou ei voi. I gen khit nung chiang a, tua hon houpih kua a leh chi zel maw. Hileh leng, a laigelhte, a laibu gelhte, Tawmbing khangthu chihte khong, India khangthu tangthu chih khong, dictionary ana bawlte khong tua om den ei chu. Den chiang a, zan khat mitchhin hon tuak ding, huai nung chiang leh dictionary te laibu bawlte om den di maw leh. Huaite tungtawn a i pau, i ham, i laigelh dan hichi ei ve, chih kha kikem bit di ei. Huaiziak a kha, laigelh poimoh ahi. Huaiziakin laigelh kha zum kei ni, kipan ni chi kei ve. Hiai ah, pasalte'n ei pau lai na gelh ngei ta uh hia? Lai gelh ngei na om leh khut lik ua le. Numeite'n na dem lou di uh. Omlou maw? Numeite ei pau a lai gelh na om uh hia le? Omlou. Ken chu nou pawl zah khong ka hih lai a, ei pau a na gelh ta kei ve. Pawl 9, pawl 8 khong hi apan chu gelh. Hileleng, koi hiam a suah khe ngam nai vual hilou maw. Pawl 9 khong kon hi a, saptuamte bulletin khong ah Pathian thu ka suahsak a, ka laigelh masapente chu Pathian thu toh kisai ahi maw. Huchi hong pai tou zel in chin, laibu novel kha bangzah hiam ka na bawl a. Tuni tan a novel ka na gelh kha bu 13 ei ve. Sorry, novel kia chu 13 pha kei a, laibu dangdang toh sim a, bu 13. A bu in a ka na gelh a. Internet a tu in a pai un lan, zogam.com khong a, Valte Ginkhen Pau type le uchin, ka laigelhte columnist a leng na koih zomah uh ahih chiangin kha maw, kipahhuai tak a, huaite kha access, va lut thei di nei ve ua. Huaiziak a kha, ka gen ut pen, naupang sia hi nawnlou na hi uh. Naupang sia hi nawnlou in laigelh kipan ta un hon chi ka hi. I gelh tung a chu, a gawm a paih leh haksa, bang thumal bangchi zat di, a sappau bang hong dawng maw, i lungsim a. Hileleng ei pau suah teitei sawm a i gelh leh, kizil toutou. Upate'n a siamsinna leh va kiang bu chi uh maw. Va kiang theilou zel di chi'n a explain phot zel di a leh. Va kiang i chi tu va sa kha din chin a bu hoih mahmah lou. I chin chin i, hiai vakhute khong vai leh a bu hoih lou ei chu maw. Huchi bangbang ahi, chi dan ahi. Siamsinna kichi hi perfect hilou ahi. Kisin toutou a siam ahi, chihna ahi, chi kha thei le uthuai sa hi. Tuni a na laigelh in a mi bawl hoih thei ei ve. Laigelh bangziak a poimoh hiam? Khatna ah, a list in i bawl dia. Khatna ah laigelh a poimohna ziak chu, na pau, na ham, na nam pau kembit kha nei ve. Khatna. Kei bang, ka lawmte bang, Thaikawi Leelpi a ka seppihte, laigelh gelhte bang en le uchin, ka gelhte uh bangpi hilou sa kha maithei na hi uh. Hileleng ka na gelhte uh ziak a kha, i pau i laigelh dan ana kikembit a bu a maw. A thupi lua ka chihna hilou. What the least we can do chi zen ni. Neuchik ka na hih theih sunsun uh hi ei ve. Noute leng huai dia na kisak di. Thaikawi Leelpi ah tui lel in a mi li leh, mi thum leh li lel khong regular a gelh man gelh peih om ei ve. Tuni a nou bang leh naupang kisa kei un lan, hon gelh le uchin, hichi zaw deuh leh chi om leh kou hon na bawl lemsakna di ka hi uh. Huai kha editor's duty ahi maw. Huaiziak a kha huchi leh hithei ahi, chi kha hon gen nuam ka. Huaiziak a, na theihlouh kal a lai na gelh gelh leh, na pau, na nam pau kha, na nam laigelh dan kha, indirectly a kembit tu hi kha gige nei ve. Na theisiam uh maw. Huaiziak a ken chu sappau khong a changkang sa, a gelh gelh sa, ei pau mahmah gelh hoih sa kei ve. Huaiziak a ei pau a leh hih kei ve. Sapte'n a ghost writing a chi ua, sappau a leh novel gelh thei ve, ei siam kei leh leh, a thu gen di mi gelhsak thei maw. Huai dan a leh hih thei ei ve. Tangthu bu ka na bawlte khenkhatte bang, hiaite bang ka na bawl a. Hiai kha Pathian thu ahi a. Hiai kha tualsuak late, naudonna late ka chi a. Hiai kha, Bawi aw hong khang mengmeng aw, pam a lui dawng hong bang aw, chi khongte maw. Ka innsuk a sikhapi aw, vak mang ta leh lu ve aw, chi khong, nau oih la maw. Ahihkeileh, khapi aw hong kia, hong kia, na koi zawn na tat, ka khukbuk ka tat, chihte maw. Na thei hia? Ha? Ka gal a sing sat keukeu kua na hia? Bang sing, saisuang sing, chihte maw. Na zak kha ngei uh hia? Hiaite tengteng kha, hiai ka na compile a. Ei lawi written record hoihtak neiloute chiang a, i theihdan uh kibang lou. Huaiziak a a khua tuam dungzui, a mi tuam dungzui, ei theihdan kibang lou. Hiai a kha theihdan kibang loute leh kaikhawm a, a nih nih a thum thum a, ka koih khawm ahi a. Ka gen ut pen tak chu i pu pate'n hoihtak a ana gelh khia a, ana preserve uh hileh, confusion omlou di maw leh. Na subject ua Khupchik leh Ngambawm, Salmat chih pen class 11 lam a hia, Salmat thu khong ngai a ngai lou huai ve. Hileh leng i pu pate'n a gelh thoh a ana kembit kha lou. Huaiziak a a gelh tuamtuam chiang a hong tuam zekzek maw. Huaiziak a kha poimoh ahi. Ahihkeileh ken kha ka pa kha a dam lai a chi, a dam lai a bawl di ka ut ziak ka pa a bang i chi a bawlsak ing a. Hiai bang, zawlthu lunglutte a ding in a love story lunglutte la. Julie, oh Julie. Julie min nei kha nam dia. Hiai bang kha i tradition toh kituak deuh di ching a. Liannu leh Lianpu. Bangziak a Liannu leh Lianpu ka chi e. Mi khenkhat in kha Lianpu leh Liannu na chi ngal kei. Thaibawi huai sai ve ua. I tawn dan himhim en leu chin, a weaker, a hatlou zawte kigen masa, a naupang zawte kigen masa. Numeite kha a hatlou zaw deuh a kikoih kigen masa maw. Khupching leh Ngambawm, Ngambawm Khupching kichi ngeilou maw. Maw na thei ua. Hiai lai gelhte leh i tradition, i culture leh preserve khai chu. Huaiziak a, Lianpu leh Liannu chih dia hoih lua ve tulai, sap influence maw. Mister and Missus te chih te dan a kha. Hileleng i tawn dan kepbitna leh hi pha hi a ka thei ziak. Kuaman chu huaite'n ngaihtuah lou maithei ve. Huaiziak a kha, khek utlou, Liannu leh Lianpu ka chi. Bangziak hiam chih leh a tangthu a leng, i singtang khosaknate gelh ka hih chiang a kha. Ei lawi kha a naupang zaw khong gen masate ve. Maw, a hatlou zawte gen masate ve. Huaiziak a kha, numeite bang kigen masa tangpi. Kuaman pu leh pa, pu leh pi chi lou in chin. Pi leh pu chi chi chiat di maw. Hilou maw. Huaiziak a hiaite i zat dan i kepbit di. Detective lam na lunglut uleh LAPD. LAPD bangchi na leh Los Angeles Police Department hia. Hilou. Lamka Police Department. Hiai kha dam a kha mi nungak nou khat mel hoih mahmah khat. A beh dan in gel leh, a tribe dan gel leh chu Vaiphei lamte ka hisak a. Hoiting kichi kha hong si mawk chiang a kha. A ngaihzawng pa thah hi ngeingei dia gingta un chin. Huai kha sui chenchen uh huai tan i gen di aw. Huailou kha, hiai kha. Nang kia na hi. Only you. Sapau bang leh, only you chi na let kha dia ka thei kia. Kei sa na siam zaw ta di ua. Nang kia na hi chih khong. Hiaite khenkhat tamlou, ka dop zoh teng kon tawi zual ahi a. Hichi dan a i bawlte kha, tua kha min kha, sim thei mawk uh ei voi maw. Huaiziak a kha, hiaite hi tuni'n a, kei om kei leng leh, ana kem khate'n kha, ana kem di hita ei chu. Paite pau a laigelhtu a siam mahmah leh na thang ngei mahmah na theih phak lou di uh khat kon gen dia. Eugene Chinzahau maw, love story gelh siam kichi ei ve. Eugene Chinzahau bang kha, tua kha hat nawnlou, gelh nawnlou. Hileh mi tamtakte'n a laigelh ka sim ut uh chi ei ve na sim kha tate'n maw. Huaiziak a kha, hiai hi, poimoh hi. Khatna ah, na nam pau leh laigelh dan kembittu na hi. Lai na gelh leh. Nihna ah bang. Nihna ah bang. Mite kipaksak thei, lam dik a hilh thei na hi. Laigelh kichi hi, a nop a nop ahi, khenkhatte lin na un chin. I chih tuh laigelh hoih deuh a i gelh leh, hiai, gen thei ka hi zongin chih pen kon tawi kha kei a. A hero pa bang kha, salmata kha melmate'n man in chin, kulh sunga, a lungsim teng haigai chi a om, ei lam a kul kichi ven maw, vok kul, chi dan deuh a, kul, ei pau bang leh thei nawnlou simsim nei ta ua. Singkul a, a khum uh kol bulsak un chin, ei tulai leh chu handcuff bulsak uh maw, hileh sing a kibawl, huaite tawi chia om uh. A ngaihzawng nu ngai, lungleng taka om khong a om mai. Hiaite kha kon gelh chia sim khate'n kha, ka na kahpih uh, chi chu. Julie aw Julie bang i gelh chia kha, a mel hoih lou mahmah i chia simtute'n kha, Julie aw Julie kichi, Doctor Julie kha, a taktak a om leh ka kitenpih ut chi uh maw. Huai kha, khenkhatte'n kha, a min di ua Julie ana koih uh maw, numeite khenkhat in kha. Ha? Hiai a ka gen tengteng in a, a gen nop bang a leh, na laigelh in mi lungsim zou ei ve. Ka theisiam uh maw. Laibu hilou thugelh ka gelh khat kha a simtu khat in a phai a ka om lai uh ahi a. Lamka lam apat hon contact a, hon thuzak a. U Pau, na laigelh ka phattuampih lou mahmah, ka tanchin toh leh a kibang mahmah hi'n. Maw. Ka kibawl hoih lou, hon chi bang chu kipahna leh talian ei ve. Meimin maw. Huaiziak a, lai i gelh leh mi kipaksak thei, khenchiang mi kikapsak thei maw. Huaiziak mi lam dik a kipi thei ei ve. Huaiziak lai gelh kha lung a lunglut huai, a biktak a ei pau in gelh le uchin, a hihna bangbang a gelh khe thei nei ve ua. Maw. Sappau a na gelh uleh, hoih lua poi lou, a market leh lian zaw, sum tam hong lut di. Hilele ei pau a leh gelh un, bangziak hiam chih leh, i pau kepbitna ahih banah, i nam pau lai gelh dan kepbitna ahih banah, mi i nampi lai nang sim tan sim loute, nang sa ana theilou zawte, supil thei na hi na lai gelh tungtawn a. Khenchiang a nuisak thei na hi, na lai gelh sim a, tunung chiang a kua hiam khat in a, a phattuampih leh, nang manphat lua hi maw. Hilou maw. Huaiziak a, i lai i pau i kepbit kawmkawm a, i mipihte supil thei hi. Etsakna leh tulai khovel bang. Separate administration i mu diam? Na gingta uh hia? Huai khan gelh mawk di na hi uh chu, na finding uh, i lak a pawl omdan khawng, i pankhawm theih dan bang, i pankhawm louh theih dan bang, thaukap i siam dan bang, i siam louh dan bang, gelh maw. Hete tengteng non sut khawm chiang ua kha, na finding khat om dei chu, 100% dik kei lele, kua hiam khat in na sut chiang a. He, ka lung ke dekna hiai gelh dan chu, separate administration is at the door, hon chi dei maw le. A lehlam zawng a non gelh lel la. A rese ken kinephuai lua ka sak leh, hon gelh ka sim khit leh, ka rese kum nawn a leh kimu lou di ve leh chi di maw. Mi a zoh dan kha. Huaiziak a hiaite. Mi khenkhat te'n a, nang bang dia novel khawng, love story khawng gelh leh hon chi ua. Ka dawnna chu. Love story ka gelh a, a sim thei naupang pen apat putek tan pitek tan in sim le uleng, a zak thadah di khat leh om kei khatna. A nihna, Christian sahkhua kal in ka gelh ngei kei maw. A thumna a, a kitawp uh chih bang leh mu ngei lou di nei ve ua. Zan chiang na kibawh tuah uh chih leh om lou di ve. Hileleng a om sunsun chu, a zohna di kuan khawng a. A pasal, a tangval pan kiteng uh chu a liang a kawi a. Chia bei, chi khawng in chin. Huai ban thei ut pawl ten kha a dang leng gelh lai o, chi huai ba zel a. Huai zoh a bang chi, chi khawng leh om zel lai chu. Huaiziak a kha, lai gelh an na panopna khat om maw. Hilou maw. Ha? Huaiziak a, ken ka na gelhte a kha, innkuan a, simkhawm le uchin leng, a nuamlou sakna di omlou che ve. Zan tuma zek, kal lui zek in a, doctor khat in a, a hon contact a, a min kon gen kei dia mai na, a mun dang a om ahi a, government a doctor a, sepaih doctor hiam in ka thei a, ka thei kei leh. Huai kha, na novel te deih hi veng aw a chi a. A innkuan khawng simkhawm theih di dan ahi a chi a. Na khih lou tel ahi ka chi ve. Tulai a mi na TV khawng mah leh innkuan a i et chi a, lemtang lou tam a tam maw. English movie khawng innkuan a et dia nuam lou maw. Ken kha huai tengteng omit koih lou maw. Huaiziak a kha, siangthou tak a ka gelh lai ziak kisiam tan kei ve. Chi, hiai tan ka gen utna, dak ding tai man in a, tuni in a, kon hanthot nop chu, Paite subject hi ana neglect het kei un la. Ei pau a gelh leh ana kisin un la, maw. Gelh theih sawm un lan, love letter hita hen aw, headmaster te, headmistress te kiang letter hita hen aw, teacher te kiang hita hen aw. Ahihkeileh story hita leh, any type of writing poilou. Kizil un, chi ahi ka gen nop maw. Lai i gelh ngei kei leh kisiam ngei lou ahi. Mathematics bang kha, teacher te hi en en un lan practice ngei kei le uchin. Mangngilh nawn pah ni na hi uh maw. Huaiziak a na teacher ten assignment hon pe zel uh maw leh. Hilou maw. Huaiziak a na gelh di uh Paite pau. Tuni in a class heututen hun hon piak nawn zenzen aw, Pathian in ni hoih hon piak leh, i lak khak nawn zenzen leh, mi bangzah in a thu na gelh ta ua chi hon dong di ka hi. News a suah di hi sese lou, ana kizil un chi hon chou ka hi maw. Na thei uh maw. Huaiziak a ei pau a i gelh ding a, a perfect kei ding a, a bukim kei di, hilele kizil ni. Maw, Beacon bangin chu bang chi a leh, lai gelh kha bukimna hi chi ve. Huaiziak a kha, lai gelh theih kha poi a poi mai. Sappau a leh siam ua, na ut leh Hindi a leh siam ua, na ut leh English a leh siam ua, siam vek ua poilou. Ei pau pen hon mangngilh kei un, chi ahi kon chial nop maw. Huaiziak in tua ka lawite khat om a, hiai kha a line line bu bangzah zah hiam in pia inla, ana kihawm sawn di un a, issue tuamtuam ahi a, hiaite hi na sim ut uleh sim unla, i dak ging khin tai chia hiai zah hi dia, heutute leng theisiam le maw, tomchik pel a. Kipahhuai mahmah e, na vek ua tungah kipahthu kon gen ahi. Ya. Kikha kha lak lou. Tulai ua leh paidal nai kei ua leh. Hichi'n a hawm pen i zou zual di aw. Pasalte, tuni a i gen pen bang a leh? Ha? Ha? Laigil a poimoh dan maw, numeite la. Numeite la. Tuni a, bang a leh i thupi deuh a kong kuansan uh kha, kong campaign deuh uh kha. Ok. Tuna hiai zan a mi bangzah i om zou diam a, 80. I pha zou diam? Mi 80 pha in ngaihtuah ta leh, mi khat chiat in lai gelh le uchin article 80 pha maw. Thupi lua maw leh. Huaiziak a kha huaite kha na kizil di uh kon deihsak mahmah hi. Huai kha tua pawl kua hi pan nei chia, pawl 10 hong hi tou di, 11 hong hi tou di. Tua na kipat pah uleh, pawl 12 na hih chiang chu, bang hiam ahih leh leh, novel leh gelh thei di nei ve ua maw. Huaiziak a kha, hong lungke het kei un, hong hahpan un, chi'n a, kon chialpi ahi. Numeite dotna bawm zenzen hia? Ha? Ka book te kha kipahhuai tua. Ka laibu himhim kha ken Notion Press te tungtawn a ka print a tam zaw ahi a. Notion Press a lei thei dia, Amazon khong a leng om pawl om dia, Flipkart a om pawl om dia. Tulai online convenience a om zawk ziakin kha online a om ding a. Etsakna dingin a, a vekin chu kon tawi kei a. Hiai ahih leh local lia ka print ahih ziakin om kei dia. Hiai bu Liannu leh Lianpu bang chu online a Notion Press te website a maw a om ding a. Hiai pen leng Notion a om ding a. Hiai late bang leng huchia om di. Genthei ka hi zongin chihte khong bang leh om dia hi. Kipahhuai mahmah e, hi. Kon dawng pah ding a. I Meitei gal gen khak mah i sunzom ding a. Meitei gal in ka laibu tengteng hal mang ahi a. Hiaite kha, hiai lam khong ka na kep khakte ka naute in khong a omte ka kaihkhawm tak ahi a maw. Ken leng online khong ka order thak ngai di dan a om a. Hileleng, kon donate theih di om a, vangphathuai takin a, hiai, Tualsuak naudonna late hi copy tamlou ka nei lai a maw. Hiai chu kon na siat theih di chu. Huchiloute kha copy khat khat khong om a, kon donate nai dah di. Huai dan ahi a. Huan a, minute tamlou kon zang aw leh, i zohna leh hi di na maw. I laigelh kichi kha, na va gelh taktak ma uh kha idea neilou di na hi uh. Ka chih chia story hilou ahi ka gelh, ka gen kha. Etsakna dia na subject ua om letter writing bang maw. Letter writing om maw leh. Tu zuan sial ching chih dan deuhte kha. Huchi dan deuhte kha. Na hon gelh di uh kha. By heart thoulou di, kisin di maw. Kisin di. Gelh di, gelh thak zel di. Huai kha, na hon gelh gelh chia hong siam di na hi uh. Huan a, grammar bang leh bangchi zok tengin a teacher ten hon hilh le uleh. Gelh a na gelh mun kei leh, thei kip lou di na hi uh maw. Etsakna ding a, KI, ki, i chih toh, a dangte, kizomsak di a vuak a koih di a chih bang. PLS, Paite Literature Society in a guideline a bawl dungzui a, KI, ki i chih pen kha, parrot kipi genna ahi kei a, noun maw, ahi kei leh, kipi bang genna, ki ahi, parrot khong genna ahi kei leh, amah, a mai la, a zoh a, suffix, sorry, amah pen prefix a maw, thumal toh gelh khop di. Etsakna, kipolhkhawmna maw, ki tuam gelh in polhkhawmna tuam gelh lou di. Ki toh kipolhkhawmna maw, polhkhawmna pen, i chia, mengmat di maw, kipolhkhawmna hong hi di maw. Ha? Ki en gu chi lele, one word a etsak di hi lele, KE, KI i chih chu KE, ki a, hyphen koih di, E i chih pen ei pau a, A hi pen ANN, ki en, ek u gu, chia gelh di. Hyphen kon genna ziak ahihleh, vowel nih a kizom chiang a, hyphen kikoih zel. Maw, Huaiziak, ei pau a, a thekna kichi ve huai pen maw. Huchia hih di. Huan a, na gelh mun kei leh hiai bang theilou di. Ei pau a O leh AW nih om maw. Greek khong bang a leh om ei ve, omega i chih kha O hi'n chin. Huai chu omicron kichi leh om ei ve. Ei AW pen kha amau omega pian hi'n chin, sau gin. Omicron toh a bem pen O kibang hi'n chin. Huaiziak T O a bem pen di maw, H toh chia gelh di. TAWH chih pen diklou maw, grammar a kha. Huaiziak a, lehkha gelhtu khenkhat un chu TAWH chi a leng gelh kha di uh. Hilele amau grammar la kha khollou hi di chiang a. Huai pen chu poilou. Chi phot zual ni aw. Ei school a sim laite'n exam na na zat di dan chu T O i chih a sau gin AWH pen di hilou na, T O omicron chia den a kon gen, a tom gin toh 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 chih hi di maw. Huaite kha thei le uchin. Huailou a, kigelh khial pahpah tampi om a. Gen nop, CH kha hichi dan ahi a. Moreh resolution ana gen lai un kha, unaute dimlam a kitam lou mahmah ei mi. Chan a i beh i phungte suk leh, huai lam a tampi om lai hi ven maw leh tua leh. Hatlang chih khong, Khuptong leh om thou dia, Neihguk chih khong, ahihkeileh Hatzaw chih khong, huai lam a tam uh ven maw. Hangsing bang leh om uh. Hiai a unau khat i hihna pen ziak a kha i pau pen hong kinaih sem e chih ziak ua laimal kibangsak ni a chih ziak un kha ei pau a, cha chih ding a C adoption ana bawl ua. Hileleng hiai pen kha relaxation PLS in a bawl a, C toh CH pen, cha toh chaw pen kha student te'n a convenience a zat theih chi'n ana chi ua. Hileh zanlam zekin ka meeting, zanlam zekin a PLS meeting om a, huai zoh na chu a nih tuak a zat theih pen confusion hi zaw ahihna hi, tu leh tu in a, a tamzaw in a leng CH mah, cha mah, kizang thou ahihna, C pen paih hi tuanlou na, C i textbook tengteng leh, a kisaipih tia CH chaw i chih pen maw, huai pen paisak ni chi ei ve. Hilele non dot khak lou khat chu, A O B chaw kichi om a, huai pen kipaih hilou in a, A to Z kipom in chin, A toh W gawm kha, AW O hi veve maw. C toh H i gawm bang a kha, chaw i piansak theih bang a, om thei veve ding a, KH chih bang, om thei TH maw, thang TH kigawm vele maw. Huchi dan a zat thei dia A to Z kipom. PLS paidan a maw. Hiai pen kha na mangngilh tuan lou di uh. Hilele a sim pen A O toh kibang. Etsakna dia, A B C D chia sim pen A B cha D A F X eng chih pen eng kichi lou maw. G pen ga, G gin pen maw, ga, ga, ga gin a ging ve. Chih dan a, huchia om T chihte kibang, Q chih khongte kha hi. Hiai pen kha, laimal gelh dan a mi a va borrow lua lua, adoption bawl a, zat di chih ziak ahi. Chih huai tan kha kon gen dia, question omlou tan kon gen kai tou a, hon convince sak lou ka lamen ahi, maw. Tuin a i zou taktak ta di.